Nihin chun ah hin Thlaici vorhtu bianabia kong kha kan vun i ruahṭi tuah lai tiah ka vun chuahpi. I kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin thlaici vorhtu bianabia hi hmun thum ah a chimmi kha hmun thum ah an ṭial. Mathai nih hin a ṭial i Mathai dal 13 caang khat in 23 tiang ah hin hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih thlaici vorhtu bianabia kong hi a chimmi kha Mathai nih record a tuah i Mark nih khan Mark dal li caang khat in khan caang 20 kar ah khan thlaici vorhtu bianabia timi kha a chim ve. Cun Luka thawngṭha dal riat caang li in khan caang 15 karlak ah khan Luke nih hin an chim ve. An chimmi hi aa lo hrulhhralh nain aa dang nawnmi tete khi an um le mah cucu thlaici vorhtu bianabia kong kha mi tampi nih an buk le a zultu hna he khan an um lulh i mah lio ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan cawnpiak hram kha a vun i thawk i a vun cawnpiak tik hna ah khan kha atu cu ṭha tein ngai hmanh u. Hi bianabia kan chimh tuah hna lai ti i mipa pakhat cu thlaici vorh ah lo ah ai thawh i thlaici a vun vorh le kha a vun vorh tikah khan cheukhat thlaici pawl kha lamhril ah an tla ti. Luka thawngṭha nih cun lam cung ah a tla tiin a ṭial i Mathai le Mark nih cun lamhril ah timi cu lampawng te ah khin an tla ti. Mah ka i a tlami thlaici cu mi nih khan an lamh pah a keuh zok huaha lo le mah tikah khan zu le vate kha an ra le vate nih khan a char le a keuh lo ve ti. Cun thlaici phun khat cu lungtamnak vawlei a pan temi sinak ah khin a va tla le a keuh cu chikkhat te ah keuh dah in ni nih a vun emh ciammam le sau a rau lo a uai colh an thi colh te. Cheukhat kha hling tamnak hmun ah khan a va tla le mah hling tamnak hmun ummi cu a vun keuh ve le a hung ṭhang le a par hna par le ka tlai lai ti zong kha a vun i timlam pah nain khan hling nih khan an ngerh an ngerh le an thah le tlai kho loin a um tiah a ti. Sihmanhsehlaw thlaici pakhat cu vawlei ṭhatnak bak ah khan a va tla i mah ka hmun ah cun a keuh ciammam i a let 30 60 100 tiang in khan a karh ee tiah a ti. Mah ti chim tikah khan a zultu lila nih khan Bawipa mah cu bia na bia na chimmi cu a sullam kan fiang lo ee rak kan chim tuah tiah an ti. Aze nannih hi vancung pennak kong biathli theih awkah pek nan si cang nain atu i ka chimhmi hna pawl hi pek rih lomi an si le pei bianabia in ka chimh hna cu nan thei ve lo maw? A si ahcun aw a sullam cu kan chimh ne hna lai ṭha tein ngai u ti khan a ti hna le Mathai chung i Mathai nih record a tuah ning ah cun lamhril i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a thei i a sullam a hngal ṭung lomi kha an si. An chung i tuhmi thlaici cu miṭhalo pa nih khan a chuah dih. Mah cucu a sullam si tiah a ti. Mark nih chim ning ahcun thlaici vorhtu nih a vorhmi cu Pathian bia si a ti. Voikhat voihnih cu Pathian bia hi lamhril ah an tla tawn. Hi hna nih hin a theih cu an theih ko sihmanhsehlaw an theih le cangka khan Satan kha a ra i an chung i tuh a simi bia kha a lak tawn ti. Mah cucu lamhril i a tlami thlaici kong ah khan Mark nih a chim ve. Luke nih khan thlaici cu Pathian bia si ti ve ṭhiamṭhiam. Ka hin mu. Mathai nih vancung pennak kong a ti thlaici kha. Sihmanhsehlaw Mark le Luke nih cun Pathian bia a si tiin record an tuah. Aa lomi an si ko tiin kan thinlung ah cheu si law Luke nih cun lam i a tlami thlaici nih a hmuhsak duhmi cu a theih cu a theih i sihmanhsehlaw khuachia nih a rat hnawh i an zumh i khamh an sinak hnga lo an lung chungin thlaici kha a chuahpiak ṭhanmi hna kha an si ti. Mah hna pawl kha cu khamh an si sual lai tiah Satan nih khan a vun cherpiak colh hna le an theihmi kha an chung hrimhrim ah pil loin a keuh hrimhrim keuh loin khan a lo tlaumi khan si tiah a ti. I lunglak i a cu teh zeidah an si kan chimh ṭhan hna lai ti i Mathai nih vun chim ning ahcun a dang cu lungtamnak hmun ah a tlami thlaici bantuk sorry lungtamnak hmun i a tlami thlaici cu vancung pennak kha a theih cangka in lungtho ngai in a cohlangmi kha an si. Sihmanhsehlaw an chungah hram a thlak lo caah saupi an rau lo. Cu kong i harnak le hremnak an ton tikah an i ngol zau ti. Le Mark nih cun cun a dang cu lungtamnak hmun ah a tlami thlaici bantuk an si. Pathian bia kha an theih cangka lunglawm tein an i lak. Sihmanhsehlaw an chungah thukpi a pil lo i saupi a um lo. Cucaah harnak le tepnak kha cu bia ruangah an hmuh tikah an i ngol zau ti ve. Mah khakha lamhril tlami si. Luka nih cun zeitin ah vun chim ve kan ti cun lunglak ah a tlami thlaici nih a langhter duhmi cu bia kha a thei i lunglawm ngai in a cohlang i sihmanhsehlaw an chung i thukpi a pil lomi kha an si. Caan tlawmpal chung lawng an zumh i tukforhnak a rat tikah an tlu ṭhan ti. Tukforhnak a rat tikah an tlu ṭhan. An theih caan ka lunglawm tein an cohlan ko. Sihmanhsehlaw chunglei ah thukpi in an zumhnak a pil lo caah khan tukforhnak a rat tikah an tlu ṭhan ti. Asiahcun hling lakah tlami kong kan chimh hna lai ti vun chimh ṭhan tikah cun Mathai ah a chim ning ahcun hling lak i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a thei i sihmanhsehlaw hi vawlei cung khuasak tintuknak kong i lungretheihnak le chaw le va duhnak nih cu bia cu a thah i thei a tlai lomi hna kha an si. A fiang tuk in Jesuh nih kan chim cang. Hlinglak a tlami pawl thlaici a keuh ko sihmanhsehlaw chungkhar khuasak tintuknak kong ah an lungre thei i chaw le va duhnak nih khan an nunnak kha a zeh tikah khan kha Pathian bia an theihmi kha cawl kho ti lo le nunpi kho ti lo in an um le tlai an tlai kho lo ee tiah a ti. Mark nih cun cun a dang cu hling lak i tuhmi thlaici bantuk an si. Hi hna hi Pathian bia kha a theih cu an thei i sihmanhsehlaw hi vawleicung nunnak le lungretheihnak le chaw le va duhnak le duhnak dangdang hna nih an luhhnawh i Pathian bia an theihmi kha an ṭem an ṭawm i an ṭem an ṭawn i a thei a tlai lomi hna kha an si tiah a vun ti ve. Luk nih cun zeitindah vun chim ṭhan kan ti si ahcun hling lakah a tlami thlaici nih a langhter duhmi cu a theihmi cu a theih cu a thei i sihmanhsehlaw khuaruahhar vansannak le rumnak le nuamhnak nih a rial dipmi hna kha an si. An thei cu a hmin kho bal lo tiah a ti. Anih cu a tlai cu an tlai ko nain mah an thei kha a hmin khawh ti lo caah khan ei awk an ṭha lo ee. Hman ṭha an si lo. Catluk pin san an tlai ti lo ti kha a chim i an pathum tein record an tuah ning hi kan Bawipa nih a chim dan khi phundang phundang cio tein an lak le nangmah keimah kan pumpak cio ah hin zei vawlei dah ka si timi vun i tahnak ding ah hin a ṭha tuk le mah cucu nihin tuchun caan ah hin a thar in kan nun tahnak pedan caah hmang cio tu si tiah kan sawm duhmi hna cu si. Vawlei ṭha ah a tlami thlaici kong ah hin an pathum in an chimmi bia kha ka van chim ṭhan lai i cun vawlei ṭhatnak Mathai nih a chimmi mu vawlei ṭhatnak hmun i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei i a sullam zong a hngalmi kha an si. Thei kha an tlai i a cheu cu a let 100 in, a cheu cu a let 60 in, a cheu cu let 30 in an kar tiah a ti. An theih, an cohlan, cun thei an tlai dih. Vawlei ṭha tlami thlaici kha mat cu si ti. Mark nih cun sihmanhsehlaw mi a cheu cu vawlei ṭha i tuhmi thlaici bantuk an si. Pathian bia kha an theih i an cohlan i thei an tlai. A cheu cu a let 60, a cheu cu a let 30, a cheu cu a let 60, a cheu cu a let 100 in an tlai tiah khan a vun chim i Luke nih cun vawlei ṭha ah a tlami thlaici cu bia kha lungtho tein a thei i a lung chungah ṭha tein aa cinken i a thei a tlai tiang aa zuammi an si tiah a ti. Lungtho tein ai lak, aa cinken i a tlai hlan lo aa zuam i tlai lakin a tuahmi kha an si ee tiah a ti. Dawtmi u le nau hna, thlaici cu pakhat te kha si i a ṭha bakmi kha si. Matthai nih cun vancung pennak kong a ti i Mark le Luke nih cun Pathian bia an si. Mah Pathian bia cu a ṭha lomi si lo, ci ṭha bak a si nain a keuh tikah an tlai lonak a ruang cu a tlaknak vawlei ruangah a si. A tlaknak vawlei ruangah a si. Vawlei phunthum, lamhril vawlei le lunglak vawlei le hlinglak vawlei ah a tlami thlaici cu a thlaici Pathian bia, Pathian thawchuah hnawhmi vancung pennak kong thawngṭha a si ko nain a tlaknak vawlei ruangah khan a tlai lotu kha a rak si. Hika zawn ah hin zumtu mi fa nih kan i palh tawnmi cu thawngṭha bia chimtu ahodah a si timi ah khin kan buai le tuzing kan thawngṭha chimpa a bia cu ramro si ko zei theih khawhmi zong um lo mah kha hme maw mah kha ka chim ve cun amah tluk ka si ve ko lai a ti bantuk luklak khi a ummi zong khi minung tampi khi kan um kho le mi cheukhat cu a a ṭha tuk ee ṭha tuk ee tiah a si ahcun a ṭha tuk na timi cu teh a zei zawn te kha dah a ṭha na ti tiah le a a ṭha na timi kha cu ka thei setsai ti lo nain na chim lio khan ṭha tuk ko ee Mah pawl kha Satan nih a vun charpiak hna timi kha si. Dawtmi le nau hna nihin ah hin zei bantuk vawlei khi dik nan va si cio hnga kan va si cio hnga ti hi vai tuak tuah u law ka lung a fiang bak lo tuzing ka pumhmi cu zeihmanh sullam ngei lo a timi pawl khi zeidah a si lai ti ahcun vancung pennak kong a sullam zeihmanh hngal lomi an si ti an chimmi kha zei si ti an hngal kho lo. Pathian bia hrimhrim kha an chungah khan a lut kho lo. An ra sawsawh nain an pum cu ṭhu nain an khuaruahnak kha hi nichuah nitlak chaklei thlanglei ah a vakmi pawl khan si le Pathian bia an ngaihmi hrimhrim kha zei a si ti bak a hngal lomi pawl kha an si a ti le mah hna pawl cu Satan kha vikvak a ra le khamh an si sual la ti le a char piak hna le an tak lawng bakin inn ah kir ṭhan lengmang mi an si ti si le nanmah lak zong ah nan um sual lai ti ka phang tuk lai um sual sawh hlah u. Chin miphun lakah mah bantuk cu um ti hlah usih tiah thla ka cam. A pahnihnak kha lungtho ngai a a ṭha tutan kan evangelist pa chimmi cu keimah nun bak a ka sawh ṭha bak ah tutan ah kan siapara le kan cawnpiakmi cu kan Khrihfabu nih kan herh bakmi si a ka ti cu tampi an um cu an vel ma si an biatak ma si cu ka thei lo sihmanhsehlaw mah hna pawl kha zeidah an va lawh lai ti hi Pathian sining law va hmu ṭhan ning law lunglak i a tla i tlawmpal a rauh tikah a tlu ṭhanmi tukforhnak a rat tikah a tlu ṭhanmi pawl kha kan si sual lai maw ka ti le Lairam ah hin kan tam cem lai tiah keimah nih ka purhdahmi cu a palh zong ka palh ko lai lunglak vawlei Khrihfa hi kan tam bik lai dah tiah ka zumh. Thawngṭha bia ngaih ah lungtho ngaimi pawl luar deuh vun chim ahcun hallelujah vun ti khawh ngai vun ṭin bak ah khin biakinn chungah zeidah kan cawn ti philh bak i biakinn chungah hallelujah tiah thangpi kan aumi kha kan fanu kan fapa le kan pasal le raknak ah aw thang taktak in raknak ah hmangmi te hna zong kan um sual kho ti khi ka ruat le mah kha kha lunglak vawlei kan si kha kan thei tawn lo le a chimtu mawhchiat he mah bantuk bia celngel cu a chim me hei ti le a khaluk lak ah khan kan um le cucaah Laimi Khrihfa tampi hi a tam deuh cu lunglak Khrihfa hi kan si ko lai dah ti khin ka zumh le Bawipa tu nih ka ngaithiam sehlaw mah cu lunglak Khrihfa cu si hrimhrim ti hlah usih tiah kan sawm hna. Hlinglak vawlei mah hihi USA ummi hi kan si bik lai. Ram thumnak ummi pawl hi kan si lai. Australia, Europe, Canada, New Zealand, ah, Japan ram ṭha ah ummi pawl hi si dawh kan si. Mah hna pawl cu an theih le lungtho tein an cohlan le thlaici zong cu a hun keuh ko le asinain khan hling he cun ṭhangṭi ciammam hna kaw a ti le mah cu hling timi cu zei si lo ee khuasak tintuknak kong ah khan an buai cang. Phaisa kuatnak kong le dollar kan hmuhmi te kha kanmah chung le tam deuh na kuat hna, nanmah chung tam deuh na kuat hna. Eh, hei ti luklak. Ziah hme, mah hi kan nu pa in kan ṭuan lo si le bill zong kan pek khawh ti ṭung lai lo. Kan motor bill nih si, kan inn bill nih si, tax pawl nih si, ka khen insurance pa ngia zei ti lengmang si le kan nupa ṭuan hau ko ti i fale te hi te hi chan chan te simi zong kha va kal tak ko i va zohkhenh huaha lo i an cat an can an upat deuh tik i an rawhral sual tikah khan i ngaihchih i hum crusade auh piak i crusade voi kua voi hra kaiter zongah voi kua voi hra pianthar i tluk ṭhan lengmang. Aman bak, aman bak. Indian. Si mah bantuk Khrihfa hi dawtmi lo nau hna kan um ko lai. Cun vawlei chaw le va kha an duh tuk le a dangdang zong kha an duh a ti rih. Cun rumnak le a ti ka hin cun mu Luka nih cun rumnak le cun zei kan ti lai nuamhnak ti rumnak le nuamhnak nihin hi nuamhnak timi hi karam ah hin um ngai le Thanksgiving hi a tuanbia kan zoh tikah American pawl nih cozah pi hrimhrim nih hin hika ram an rak phak ka i thlaici tete an cin i a rak ṭhat tuk i an i lawm tuk i thlaithar bantukin puai an rak tuah le turkey timi le varitsa le saki sa te hna an rak chumh le nithum nili thlacamnak an rak tuah i Pathian sinah lawmhnak bia an chim i Khakha an tuahmi kha a hnu ah cozah a dot dot in kal lengmang le Abraham Lincoln nih president bak nih minthut le holiday ah zungkhar caan ah kan hmang lai i mah ni ah hin American mipi vialte hna Bawipa Pathian nih thluachuahnak an pek ciami hna kong ah lawmhnak bia nan chim lai i an pek liomi hna kong zong ah nan chim lai i an pek laimi hna a kan pek laimi ca zong ah hin lawmhnak bia nan chim lai ti bakin order a chuah i min a thutmi kha a si le kannih nih cun nihin ah hin Thanksgiving caan ah private time kan ti le Thanksgiving caan i pastor te nih program kan suai ahcun thahhrulh an kan nanmah an sawhsawh hna cun rak ka ngaithiam u. Atu hi lap nan thla ahcun ka Khrihfabu ka kal la le na kan zuar an ti te la la an ka hloh te la la kha zong ka chuh te la ka thinphang pah ko. Voikhat cu Thanksgiving caan ah program kan ngei le mission awareness kan ti le pastor te nih kan in cawnpiak hmak lai rak rau kan ti le an rak chuak bak lo. Member 1800 hrawng ah hin pahra hrawng an ra le a zan hnihnak ah kan ṭhul. Upa pawl nih an kan thah deng nin mah pastor te nih Thanksgiving cu private time si lo maw mah khan mall kai kan du vai kan du Thanksgiving a thaizing ah Black Friday um le thil man fawi tein zuar si le family reunion pei si cu ah an kan hloh deng le aw vawlei nuamhnak le mah khakha Bawipa thangṭhatnak ah hman ding in cozah pi zong nih min a thut mi pi cu nihin ah hin pumsa nuamhnak ah kan hmang cang le nihin ah hin barbecue rawh i kan i nuamh khawh ni barbecue rawh ah Laitlang ah khin sapher te khi kan va vei le kan nu le nih vutcam chung te an phul an phomh le ai thing hen phomh le thaw ngai in kan hei ei ko le mah kan barbecue kan ra barbecue pawng ah khan zeilo tete rangtum rang le sen tete khan um le dawtmi le nau hna ram ṭha kan phan i vawlei pumsa nuamhnak a tam tuk a tam tuk ngamsam cucu barbecue pakhat te ka chim dawtmi le nau hna Thanksgiving caan ah hin a ngaingai te cu family family reunion kan ti zong kan chungkhar ning bakin na kan dawt zia hei Bawipa zeitluk in dah thluachuah na rak kan pek mi a ngan atu lio ah na kan pek mi zong a ngan tuk i na kan pek rih lai mi kan hmuh rih lo mi zong hi kan te kan fa hna ca tam tuk na kan chiah piak ca khan na lawm tuk nangmah sin in kan tlau sual nak hnga lo nangmah lam kan in pial tak sual nak hnga lo nangmah duhnak te kha kan zulh i nangmah cu a bek bak in kan in bek i number pakhat nak ah kan in chiah zungzal nak lai Bawipa kan i lawm tuk tiin Bawipa sinah thlacamnak caan tu kha si barbecue rawhnak caan si lo ngahring dawi caan zong si lo ramriah caan zong si lo ti hi kan theih lo ahcun hika ram i Bawipa nih thluachuah kan pekmi hi a lak ṭhan lai lak ṭhan lai cucaah cun dawtmi lu nau hna nihin ah hin Pathian bia cu an ṭha de ṭha lomi um lo zahan ah cawn lio ka chim cang Timote cakuat pahnih dal thum cang hlei ruknak ahcun cathiang he dihlak tein Pathian thawchuah hnawhmi si biatak cawnpiaknak ca le palh in cawnpiakmi alnak ca le palhmi remhnak ca le ding tein nunnak ding caah a ṭhahnemmi a si. Bawipa nih thlua a chuah cang bakmi nangmah na palhmi um ahcun an remhtu dingah thlua chuah ciami si. Ding tein zeitindah Pathian duhning ka nun lai ti na duh ahcun a bia thlua chuah ciami hi ngai law cawng law rel. Mah kha si a chimtu nih kan chimmi kha ngai ko u. Zahan i Baibal cacang tampi ka ṭialmi kha ka khin pa kam sinah khan nan email ko law rak rel u pakhat hnu pakhat in rak rel u thlacam buin rak rel u law na nun an tok lai ca hin Bawipa sinah nai lawm tuk lai. Ziah te cun Pathian bia cu Deuteronomy pariat pathum ah cun rawl lawnglawng hi nunnak an si lo a ti. Bawipa hmurka chungin a chuakmi bia hi nunnak taktak cu si ti. Nunnak nihin na ngeihmi cu kum 50, kum 60, kum 70, kum 80, kum 90, kum 100 ah hi kan ngeihmi nunnak cu a dih lai nain zungzal zungzal nunnak kan hmuh khawhnak dingah lam hmuhsaktu mah hi kan Pathian bia a si. Mah ca cun Salm number 119 93 ah cun na bia cu ka daihtlanh bal lai lo, zeicahtiah anmah nih cun pei an ka nunter cu. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hi hi bia hi na daihtlanh ahcun zungzal nunnak na sung kho. Nangmah nunnak chung zong ah hin cawmtu le bawmtu na ngei lai lo. Hi bia hi tam tuk Bible nih chim. Salm le phuahtu ṭhiamṭhiam nih 119 105 ah na bia cu ka ke caah mei inn a si, ka lam ah ceunak a si. Ah, ṭhat tuk ni hi. Dawtmi le nau hna, mei inn cu zeicahdah kan herh? Mui lakah kan herh i thil kan hmuh khawh nakhnga ding le kal kan duh tik i lam kan hmuh khawh nak ding ah si. Nihin hi cu na nun lam nihin ah kum zeizah dah na si cang, a tang rihmi na nunnak ah lam an hruai rih lai dingmi kha hi Pathian bia hi an pial sual lai tiah thlua a chuah i Bawipa nih a kan zaangfah tuk caah kan pekmi bia a si. Mah bia kha daithlan hlah. Na mei inn ca hmang. Hika ram ah cun torchlight kan hmang ti lo, Laitlang lei kha kan hman. Kan ngakchiat lio cun torchlight hmanh um lo le phayawng meifar meifar bak kan vat le thli hran ahcun kan nu le nih an te kha tete hin a mit chual lai an ti le zeicaah kan rul zong um kho, horkuak zong um kho, lung zong chuih ding um kho, hling zong um kho. Mah vialte cu na pah sual lai, na lamh sual lai, nangmah ca harnak um lai ti a kan chimtu hi ceunak torchlight kha si. Nihin ah cun motor kan i cit i motor mitpi kha kan van le kan kal le pei kan duhnak kan phak hi. Pathian sin zungzal nunnak a kan phakpitu ah Bawipa nih thlua chuah ciami a bia daithlanh hlah. Zeicahtiah Pathian bia cawn zong he kan daithlanh. Nangmah nih na rel huam lo tal ah thideng in zarh hnih le zarh thum study kan tuah i kan ṭialmi ngaih tal hi zeicahdah nan huam lo? Zeitindah zei kan si khawh lai? Le rawl vialte lakah zeidah thaw bik ti kha CCOC kan kal lio ah kan hawipa Sadar Oi nih kan hal le kan thei ti lo. Japanese rawl thaw bik ko hen cu arsa, voksa, siasa kan ti le nan palh dih hum nan lo. Zei rawl dah thaw bik kan ti le rawl ṭam rawl thaw bik. Rawl ṭam rawl thaw bik. Bak cun caw kan ei lai kan chim. Nan rawl ṭam tuk ko lo maw ti kan ṭam tuk. Tu kan ei lai le zo uk nan ka thaw dih ko lai ti le. Man bak cu mu. Zei CCOC kan kal lio cun me kan phorh mi cu tuk tete chim hui phop ai thing phop ti bantuk si cu. Kan ṭhuat ciammam le pakhat hmanh kan nganh lo. Bupel pakhat hmanh khi nganh kan siang lo. Kan ṭhuat viar mungchawng tiva ah kan ei. Kha si ko lo maw kan timi hna rawl ṭam rawl thaw bik. Dawtmi u le nau hna, rawl ṭam thinlung le tihal thinlung hin biakinn ah ra tawn u si law cawnnak pakhat khat ah hin kal tawn u si law kan khim lengmang ko lai. Kan kaa thaw ko lai. Atu cu a zawmi thinlung he na rat ahcun mizaw rawl hnek tluk a har mi lo. Mi mizaw rawl hnek cu a har tuk. Nangmah cio khin na zawt lio rawl in hnek hna sule na thin hung bak lai. Keimah zong ka zaw ti ka theihnak cu rawl ka duh bak lo ka si ko. Dawtmi le nau hna nihin ah hin lunglak a tlami vawlei nak hmanh chiaru deuh lamhril a tlami vawlei rawl duh lo phun i biakinn ah zarhpini sawhsawh a si ti rat sawhsawh men hin kan i chap lai lo. 30 kum riat tiang ngawrpa kha kan lo peng la le kan dam kho ti lai lo. Mah hmanh kha Pathian vel a kauh tuk caah Jesuh nih a zaang a fak tuk cang le amah te cun si kho ti lo te a ruah ning ai palh cang, ai suanh tar lengmang le dam to le amah nih va kal hnawh le tho nih phah lak kal a ti le dam bak ko. Dawtmi lunau hna, nihin ah hin daithlang hlah. Pathian bia hi thlaici a si. A tlaknak vawlei hi check a hau. Dawtmi lunau hna, US te hna ram ṭha tuk ah kan tluk mi nih an tuah ciami inn le lo ṭha le hmunhma ṭha le ti le rawl le motor le mirang pa nih aa citmi motor zong kan i cit ko i khuaruahhar tuk a si. Indianapolis ahcun Motor ting khat man Mercedes te hna Mercedes ti mah te hna a cit men um cang. Mah cucu mirum nih an i citmi kha si ko. Mah tluk tiang khan vawlei ah thluachuah kan co ko bu ah hin hling lak a tlami thlaici bantukin keu kho loin tlai ko pah tlai lo pah hmin hmin lo i pangchia i um i ei awk ṭhat lo i nupi ca zongah santlai lo si, pasal ca zongah santlai lo si, u le nau ca zongah santlai lo si, miphun ca zongah santlai lo si, Khrihfa sinak kum hra si zongah mah bawnkel, kum 20 si zongah mah bawnkel, kum 100 si zongah khin mah bawnkel si ding kha Bawipa nih kan duh lo. Nihin ni kan phorhmi hna cu thlennak kan timi cu transformation, transform a si. Mah cucu step pakhat in pakhat ah khin a ṭha deuhdeuhmi, a tling deuhdeuhmi lei ah kar va hlan cuahmah i va kal a si le Jesuh Khrih mui lawh chin lengmang, Jesuh Khrih mui lawh chin lengmang a si i thingkungpi hi a hnahpi lawng in a um tiang ah hin santlaihnak um lo le cu santlaihnak um lomi thingkungpi cu Jesuh zong nih a hnah lawng si caah chiat a va ser ko. Nihin hi hnah lawng hring zumtu kan si ding si ti lo. Nangmah nai nuamhnak in na kut na bengh i biakinn chung i Pathian thangṭhat lawng a za ti lo. Na thei tlai a hau cang i na tlai kha na nupi nih ei caan cu cang, na pasal nih ei caan cu cang, na nu na pa nih ei caan cu cang, na u na nau nih ei caan cu cang, harsami nih ei caan cu cang, mihrut mi nih ei caan cu cang. Zeicahdah nihin ah Chin miphun mah tihin kan um chin lengmang? Kan palh a si cun hlinglak tlami vawlei na si sual ahcun i chir zokzok. Lamhril minung na si sual ahcun i remh law Pathian sinah fak piin kir. Pathian bia sunsak. Rel daithlang hlah. Thlacam nun daithlang hlah. Kha a tlaimi thingkung kong an chim kha kan vun zoh cang tuah lai. Vawlei ṭha ah a tlami thlaici cu Pathian bia kha lungtho tein a theih i a cohlan i a lung chungah ṭha tein aa cinken i a thei a tlaimi pawl kha an si. Pathian bia hi philh lengmang hlah u. Mi sualnak kong cu philh ko. Mi sualnak kong cu philh ko. Mi ṭhatlonak kong cu philh ko. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu philh hlah. Na philh lo i na nunpi na tuah bak ahcun lei thluachuah van thluachuah theitlai na tlai lai i cu theitlai cu tutan i kan cawnmi dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, ṭhatnak, zaangfahnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak, mah le mah i tei khawhnak theitlai ti kha na tlai cang lai i cu theitlai cu ei ṭha kha si i na nupi ca ai hlawk tuk i na pasal ca zongah ai hlawk tuk i na nupi cung zumhtlak na si ahcun, na pasal cung zumhtlak na si ahcun, Khrihfabu ca zumhtlak na si ahcun, na Pathian ca zumhtlak na si ahcun, miphun ca zumhtlak na si ahcun ai hlawk tuk cang. Tlai tlai kan herh. Tlai lo pi i pangchia si kha i tim hlah. Ei awk ṭhalo nun cu nun man ngei lo si. Pathian nih nun man ngei te ah ser a kan timh tikah hin kan theitlai hi ei ṭha bak a thawmi te si ding ah khan a si caah dawtmi u le nau hna, cu theitlai cu Thiang Thlarau kan co cang i tuzing kan fale nih praise and worship an kan sakpi mi ah Thiang Thlarau lamhruaitu kan ngei cang. Mah Thiang Thlarau kha kan sinah a um i khua a sak tikah khan a kan cawm i a bia kha thlua a chuah i a kan cawm, a kan cawm i theitlai lakin a vun kan tuah tikah cun theitlai phun kuapi kha kan tlai ah a can cang tikah cun cu nun cu Khrihfa nun taktak tiah kan timi sullam a ngeimi cu si. Cucaah cu kan tlai khawhnak dingah cun kan theihmi bia kha philh lo tein i cinken i nunpi kha si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu pawl kha hmanung bik zanriah an ei lai, an ei zan ah khan rak ra u tiah ti hna le an ke ṭawl hna. An ke ṭawl hna i puan in pahua in hnawhpiak hna le a dih tikah khan kha ka tuahmi kha nanmah nih nan i zohchunh awkah ka tuahmi si. Ṭha tein nan hmu ko lo maw? Kei hi Bawipa saya nan ka ti, a hmaan ko, nan bawi le nan saya ka si. Nan bawi le nan saya simi keimah nih nan ke kan ṭawl hna si ahcun nannih pakhat le pakhat zong nan ke nan i ṭawlpiak lai i midang ke zong nan va ṭawlpiak lai. Mah kha kan chimh duhmi hna si. Cucaah atu cu hi biatak kha nan theih cang, nan hmuh cang. Nan tuah taktak ahcun zeitluk in dik nan i lawmh lai. John 13, 17 va rel law. Ṭha tein Jesuh nih kan chimhmi hna hi hmuh men drama hmuh i a lomi bantuk si lo. Nanmah nun ah khan a tuah bakin nan va tuah lai, nan i cinken lai i nan va nunpi si ahcun thluachuah nan hmuh lai i nan i lawm tuk lai. James dal khat cang 22 ahcun Pathian bia cu kan theih paoh cun zatiah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. A bia cu a tuah tu in tuah deuh u. A bia thei nain a tuah lomi cu hi bantuk pa hi a si. Thlalang ah mipa pakhat cu aa bih le a kal le zei ka lo ti kha philh colh. Sihmanhsehlaw nawlbiatling Pathian nawlbiatling timi cu Pathian bia cauk kha chim duhmi si. Pathian bia chungah ṭha tein aa bih i a rel i a hmuhmi kha aa cinken i philh lo tein aa cinken i a tuahmi pa cu a tuahnak thawngin thluachuah tampi a hmu ti. A lung aa lawm ti. Cucaah theih le i lawmhpi tiang kha si loin nunpi tlaitlai bak kha Pathian bia nih aa tinh timi hi a phi thlaici vorhtu bianabia Jesuh nih chim cang. Salm le phuahtu nih Salm number pakhat ah chim ning kha ṭha tuk. Miṭhalo mi hna khuakhannak ah tel lo i Pathian misual mi hna lam zong zul lo Pathian nehsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu mi thluachuak a si. An lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan bakin an ruat. Ṭhat khawh ding cu mu. Cu nawlbia cu chunzan bakin an ruat. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah uai bal lomi bantuk an si. An tuahmi kip ah khawng an tong. Dawtmi le nau hna, misual mi hna lam zong zul lo, miṭhalo mi hna zong lam zong a zul lo, Pathian nehsawh mi hna sin zong ah a ṭhu lo i mu nun fel tein a nung i Pathian bia kha aa lawmhnak bik a chia i cu bia cu chunzan in aa cinken i a nunpi mi hna cu tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a tlaimi ti ca hin dawtmi u le nau hna Pathian bia hi kan i pum i kan philh lengmang a ṭha kan timi kan philh lengmang crusade camping kan kai a ṭha kan timi kan philh lengmang le nun kan tlolh caah hin thluachuah kan co lo lawmhnak taktak kan hmu kho lo Bawipa sunparnak a co lo ti hi fiang bak a tak in nunpinak chungah hin hlawhtlinnak um ti kha si. Joshua sinah Pathian nih hitin ti Pathian bia nih na kaa kha chuahtak hlah seh. Cathiang chung i aa ṭialmi kha aa ṭialmi ning tein na tuahnak hnga mah cu Pathian bia cu chunzan in na va ruat lai ti. Cun na va tuah lai le na tuahnak kip ah khuaawng na tong lai i thluachuah na co lai ti bak ko. Joshua dal khat caang riat ah na rel cu ṭha tein na hmuh lai. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, nihin chun ah hin zaangfah nawl kan duh ko hna. Nangmah nangmah kha i check law lam hril cu si pang hlah. Mah kha cu Khrihfa si lo tluk he ai lo cang. Lunglak vawlei zong si pang hlah, thlacam law. Hlinglak vawlei hmanh kha tlawmpal te ai ning deuh hei ti ko sih. Asinain an pathum in an ṭha ve hlei lo, ahohmanh ṭha lo. Hlinglak vawlei zong si tim hlah. Vawlei ṭhatnak a tla i a tlai i dawtnak theitlai, lunglawmhnak theitlai, daihnak theitlai, remnak theitlai, lungsaunak theitlai, ṭhatnak theitlai, mi zaangfah zawnruahnak theitlai, Toidornak le nawlngaihnak theitlai, zumh awk tlakmi theitlai, mah le mah uk khawhmi theitlai in tlai i tim tuah. Cuti na tlai khawhnak ding ahcun na theihmi bia hi philh hlah. Na thluak chungah i chiah. Pathian bia na rel tik zongah hin a saupipi in a ningcang tein na va ti khawh lo zong ah khin dawtmi u le nau hna, a tawi tete a tawi tete zong khi a kong khi ruat law na nunnak ah nifatin te na nunnak ah na hman i na nunpi ahcun na tlai lai i nangmah zong thluachuah na hmu lai i miphun nih chungkhar nih thluachuah kan hmu lai i Bawipa sunparnak a co lai. Tuzing ah zei vawlei dah kan si? Vawlei ṭha ah a tlami bantuk vawlei vawlei ṭha si ding ah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan dihlak kan dir lai, thluachuah thangṭhat thlahnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak kan can kan langhter. A kan petu Pathian, a fa Jesuh. Nihin chun zongah Bawipa a biakinn thianghlim chungah ra i amah a thangṭhat i thawngṭha bianung ai hrawmmi Pathian fanu fapa nannih vialte nan dihlak cungah siseh, hika hmun ah ra kho lo i online in Bawipa thangṭhatnak hmun ah nun a rak kan hrawmmi zumtu Pathian fanu fapa nannih vialte nan dihlak cungah zeitik hmanh ah dong a cat kho ti lomi kan Pa Pathian i kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau he hawikomhnak, daihnak, lawmhnak, hnangamnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh.